Namai ZNBC anui church building church tibe tewchu daibe ge slab haisu ze lamui de lei. Mai, telui ra tew gu da. 5500 square feet gume mai anui telui ra tew gu dei. ये हमारा हेड मिस्त्री। हेड मिस्त्री, सब इसका काम है। आराम से, आराम से। Lame me seat kat. Oke, lamui. Ka cement ka lem de ka. Bye bye. Imo. Bolo. Cement bu ke dai la la. Kalui la le mai mta tebe. Mai be mui lei. Lame ge ke lamui. Lame de kang da. Lame bucket. Lame pui nang group ke lamui. Dui kang ni. Squash kak kat. Pung la da. Nai pai ne ni. Lungdi pui de. Gukri ne pa ne ling pe lu be. 100% organic. Mai gene teu keu de hem na. Mai lungdi pui de. Anui mta teu ze bam de. Tok keu sang de lei, pipe kai pui du lei ze. Loi wang mui da. Ui, teu keu da. Ai, mta tebe. Fence ko ramme la, tengem ko ramme. Te soi pele na kia ko ramme. Sing ma bere. Sei zame pung dai la da. Nang gu slab. Telui ze lamui da. Hedui kaibe keu kat chang di bei ge. Ni kai dai mak lei chang ze lamui da.